Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel oyuncumuz ye-jin'den güzel ve özel karelerini sizler için hazırladık. ye-jin Something in the Rain Crash Landing on You seriyalında meşhur olmuştur. Biz de sizler için onların güzel ve özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.